Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Ajke Tipra Motha agote hajar hajar lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Notun agote hajar hajar lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. কি? আমার নাম ধন চাকমা। আজকে আপনি যে সিপিএম পদত্যাগ করে তিপ্রা মথাতে আপনি যোগদান করেছেন, আপনি একটু এই বিষয় নিয়ে বলবেন? বলতে পারি। হ্যাঁ, বল। বিগত কয়েক বছর যাবত আমার কোনো কিছু, আমি সরকার থেকে কোনো কিছু সাহায্য পাই না। তো ওর কারণে আমি এই ত্রিপুরা মথাতে আমার ভালো লাগছে জন্য আমি এখানে মানে এসেছি আর কি। কয় ফ্যামিলি যোগদান করেছে আজকে? 12 ফ্যামিলি, আরও রয়ে গেছে, অনেক রয়ে গেছে। দাদা, আপনার নাম? হ্যাঁ? আপনার নাম? ধন চাকমা। ধন চাকমা। ঠিক আছে। Media takhurokno saja kaham. Tini chwng ro Robidas Para, Uttor Dosda, Dosda RD block ni under o, 60 number constituency ni under o, 12 poribar, akhe 40 jona voter tini joining khe phaio. Tini bo brang bubagrani naisukmo bwthai thangha, akhe je chini rights ni bo ye, constitutional rights ni bo ye brang tini yapri seha, bubagrani thingyo, akhe chwng joto brangno kha kaham bai khe lasao. Akhe bwskango pho chwng bangma khupo mai to, buding kheno bangma bwskango pho tok to joining wngnai. Amo ye chwng 3 number ni wngye chini, aini samo chini candidate Uma Shankar Reang tongo. Bini twithemo bai chwng bwskango pho bo 3 number ADC akhe bubagrani nangkhukmo bai twithemo bai chwng bo 3 number TTADC seat chwng bwskang 12 tarigo chwng painai hiye asao khaksa.